Hello guys, ka·sara ripengrang, da·alde 2024-ni 2 tarik ong·pilenjok. Ditan sal dik·enga, chakna dongna man·piljaenga. Ia salni 1 tariko ia Dabit Bibrao mingsinggipa, cholibatsranggipa nokdangrangoni aroba kongdonggiparangoni senior ong·gipa, nokgitcham agitcham dakgipa nokdangoni ma·gipa saksa, bike ma·gipa, 1 tariko attamchi a·gilsakko bate ringjotna neng·takna gita re·angaha. Da·alo anga ua nokdangona re·bapaa. Maikai biap nitoama nitoja, dongtoama dongtoja, na·simang biaprangko anga mesokatgen. Aro uamangni nokdangni nokni kamponko mesokatgen. Aro unona duk sukko bakrime dakchakrimna re·bagipa songni manderangkoba adita mesokatgen. Hai da an·ching niangna. Angni bimung Pearson Sangma. Nisoenggipa sakantiko anga mitelbegen, ka·sapae na·simang namnikode like aro subscribe ka·a baksa bell icon-o sikdepe donatpachina. Nisoenggipa sakantiko anga mitelbegen. Pilaknan good morning. Ian Dabit Bibra, Dabit Bibra ingipa gittim da·alo a·gilsakko wate re·anggipa nokdangni ma·dotni nok ian gital, iakode office-na para on·nasa rikaha. Ian Baghmarachini re·bao, re·baode ia gita re·bagen. Aro ia da·o nok nikgipa biaba chawarigipani nok. Aro iaba da·o sianggipani nokan, iakode office-na bi·sa para on·enga. Iachi re·anggenchimode Dabit am·pang dam aroba Dabit songgital, Bolong a·ding, uandake dingtang dingtang songrang ia ning·tuachi donga. Don Bosco. Iade da·alo sianggipa ma·gipani nok, inon bia dongchake siangaha. Iarangan da·alo sigipa nokdangni ma·gipani duk sukko dakchakrimna re·bagipa nok songni manderang. Ia angni mosatang. Helena pagipa. Asol Dabit Bibra song mancha gittimde, uan nikatgipa, uru nake nikatgipa, ino nok bang·a, nokdang bang·a. Iasa Dabit Bibra mancha songde. Ian Dabit Bibrakon Manda nokkap ineba agana, skango Manda bipa ino songdong a·chanakon, unigimin Manda nokkap ineba agana. Ian Dabit Bibra ba Manda nokkap ine agangipa biap. Ian ambi bike ma·gipa. An·chingni ma·gipani bimangko done, ia somoi gitchak an·ching Isolko mitelna, an·ching git number 1-oniko an·ching ring·na. Jerusalem. Jerusalem suknok angni chanchi dongjotiko. Angni gipin salo chotgen, nikgen ua suko. An·ching ia gitko ring·e Isolko mitelna. Jerusalem suknok angni chanchi dongjotiko. Angni gipin salo chotgen, nikgen ua suko. Salgitate su·gipa song, nion rengreng rengreng. Do·garangba moktanisa, sona jeng·sorokrang. Indake nambea Ramo chinga nang·ko mitelenga. Gitel chingni gitko ring·gimin gita, Gitel nang·ni aiao inmangipa ka·saaniko chinga niate, Gitel maina kengen, re·uanona re·na, ine nang·ko chingni ring·gimin gita. Gitel ia somai nokdangni atanggimin bedrang, aro pilak demechik ma·drangrang, uani kosako nang·ni ka·dim me·aniko na·asan watat. Nang·ni gisikchi nang·ni gapatani. Maina tom·dulenggipa sakantini kosakoba na·asan ong·china. Gitel chinga nang·ko mitela, nang·ni ia nambegipa somaio, ia biapo. Amen. Uamangna anga Isolni kattako poraichengna. Uni ja·mano anga ia an·chingni ma·gipani janggi tangani, uni janggi tangani testimony-ko poraina aganna dongimin na somaiko on·chengna. Isolni kattako poraiatna, Paulni Korintirangna segipa chitti, gnigipa Korintirang odhai 5 pod 1-ni 8-chiko poraiatna. Uni gimin chinga uia, chingni ia a·gilsakni tambu nok be·gipode Isolni rika jakchi dakgija, jringjrotna donggipa salgio chingni nok gnang. Maina salgio chingni dongchakanichi indapa ong·atna sike, iano chinga skima. Maina indake gana gnangni chingko naganbenikjawa. Maina ia tambuo donggipa chinga jrima gnangni skima. Chinga kaknaskade ong·ja. Indiba sia janggichi minokaniko man·china indapako man·na ska. Pod 1-oni 4-ona poraiaha. Ia kattarang sakantina pattiani ong·china, agangimin gita. Ia kattarang katdike aganna skang, testimony-ko poraiatna bana somoi on·china. Sakantian anga tanggipa Isol Jehovako mitelna gita sikchipgenga, jean an·chingni ma·gipako ia dolamona ra·chengachim, chinga Isol ka·saanirangko nikenga, ian bimangni an·senganirangko nikenga, iarangna Isolko mitela, aroba iano na·songba sakanti Kristoo angni jong ada no abirangko, angni ma·gipa ma·giparangko, anga jekon an·ching ma·gipani Benga. Ma Sunila Rachel Marakni katdikgipa janggi tanganiko see ra·ani kattarang poraiatna. Ma Sunila R Marak, Bait ma·gipa, Sikbari Chambal Badima songni, Pa Balmat Ch Sangma, aro Ma Tume R Marak mangni nokdango, 1962 bilsio atchiaha. Uni chonengon Bakmara Damatgirja songo donggipa uni ma·detang Ma Marila R Marakko bera gate a·gilsak tangaha. 1954 bilsio Ma Sunila R Marak Rangdokram songni pante Gitson Ch Sangmako bia ka·aha. Tanggipa Isol Jehova uamangna depante sakdok, debenchik sakbri, jawari sakbri, amchik Chawari saksa, aro Namchik saksa, aro bang·bea su·drangrangko sapiaha. Ma Sumila R Marak aro Pa Hikson CN Sangma Kristin bebe ra·anioba Jisu Kristoko name ma·sian baksa tom·tome nokdango janggi tange jat mahari, obsul soksulrang baksa mili nagape janggi tangaha. Ma Sumila R Marak 2024 bilsioni a·bachengaoni be·en bimang an·seng bijanirangko man·genchimoba, tanggipa Isol Jehoba uko an·seng taitai ataha. Indiba rang·gitik tanggipa Isol Jehoba uko mijal sa 5, 2024 walni 8 bajini minit 12 bajimango jringjrotna neng·takan an·tangona rimanganiko man·aha. Ia nokdango giljaksi dakchakgipa sakantikon aro ka·dimeanirangko on·enggipa sakanti chingni jongada noabi, ma·gipa pagipa sakantikon Rejul maharini palo anga mitelbea. Na·simang sakantinan Isolni bang·bea batsina, chingni maharini aro ia nokdangni ska aro bia sakantikon mitela. Mitela, ia somoio chingni adatanggipa je ia chingni ma·gipani janggi tangani life testimony-ko poraiataha. Inaba Isolni bang·bea batsani ong·china. Poraigimin Isolni kattako kan·dike gisik ra·atna gita nangjeka. An·ching ia mandeni janggi tangani ia kosako bilake dongkamna gita re·baja. An·chingna Isolni uigimin salrang donga. An·chingna aganprakgipa odhai 3-o jekon agana. Pilakna sal dongana. Isolni jakosa siani, pilakan tanganiba Isolni jakosa ong·a. Ineman Paulni agangipa kattarangko gisik ra·atna gita nangnika. Ia gnigipa Korintianna Paulni chitio iako janapengachim. Mane ia tambu nok be·gipode, ia an·chingni be·en bikap. An·chingni be·en bikapo janggi dongjahaode, Isolni daksolenggipa, jean uni jakchi dakgija jringjrotna donggipa Isolni nok donga ine ka·donganiko on·enga. Ianasa, oe chinga sina sikade ong·ja, ia tambuko grikna sikade ong·ja, inenba iano janapaha. Indiba, sia janggichi minokako man·na gita iano sikana. Ineman jedakode an·ching ia Gitelo sigiparang uamang kam tangtang gita neng·takna gita Isolni dongimin ong·a. Inemansa an·ching ia Isolni dongimin neng·takaniona re·angnade, an·chingara Isolni kattao agana, an·chingna tanga-sane ramaba, bebeba aro janggi, an·chingna Johan odhai 14-o agana, "I'm the way, the truth, and the life," ine agana. Jisusa rama, bebe aro janggi. Aro jen somoi ia janggiko man·a, ia Isolni daksoenggipa, jekon Johan odhai 14-o agana. Na·simangni ka·tongko jajrengatjachina. Isolo bebe ra·bo, Jisu aganenga, angoba bebe ra·bo, Apani noko dongani biap bang·a. Iako agana, sioba tanggen ine agangipa kattako an·ching Johan odhai 11, pod 25-niko nigenchimode ine agana, Jisu ine agana, angan chakatpila aro janggi, ango bebe ra·gipa sioba tanggen. Jringjrotna an·ching siani janggini gnang. An·chingni be·en bikap sigen. Indiba janggi silchi sijawa. Jen somoi Kristo baksa, an·chingni tanggipa Isol baksa bebe ra·e janggi tanga, Isolni daksoenggipa biapona re·angtanggen. Indiba Isolo bebe ra·jaode, jringjrotnani jringjrotna Matthew odhai 25-o agangipa diabol aro uni sa·grerangna daksoenggipa biapona re·angna gita nanggen. An·ching ia janggini ki·tapo sea bimungko nikjaode, ine agana, an·chingna parape·ao agana. Jringjrotna, jringjrotnani jringjrotna daksoenggipa wa·al donga. Indiba Kristo bebe ra·giparangna an·ching ia ka·dimeaniko, jedakode Isolni daksoenggipa biapo an·chingni watatenggipa, an·chingni ma·giparangko grongina man·gen. An·ching agana. Amen. Isol an·chingna daksoenggipa biap jakode grongena man·gen, ian an·chingna ka·dimeani jakode an·ching ia a·gilsako Kristo baksa an·chingni janggi tangani an·ching mikrake Kristo baksa janggi tangani an·chingni watata jakode grongna gita man·gen. Uni gimin Isolni katta sakantina ia kan·dikgipa agananichi agane anga gisik ra·na gita man·a. An·ching ia nokdangna, nokdanggimin nini dedrang, Sawari Dingchek, pilak su·rangna, aro pilak ka·dimeanina, an·chingni jongkongni a·chi, an·ching ka·dimeanina, Isol. Pilak rasong, de·mittelako, mittelako man·a krabegipa chingni Apa. Ia saljachini somoio chingni ma·gipani be·en bikap baksa nang·ko rakengon, nang·ko mittelengon. Gitel nang·ni gisik rongtalgipa dilaniko man·enga, iarang nang·ko mittela. Aro ia somoini bako nang·ko mittelan baksa, chinga nang·ko rakianio, nang·ni ka·sagimin Reverendko na·a bilake jakkalaha. Dongdolenggipa sakantina ia nokdangna nang·ni namgipa kattarangoniko parape·na gita dakchakaha. Mikkangchi uni janggi tanganio, nang·ni kattarangna, nang·ni ministry nangrikanio, be·en nikna an·senganiko on·e dilchina, aro uni pilak salrango nang·ni dilani aro dakchakaniko mikkangchi bon·angchina. Be·en bikapna ka·paka, indiba ia ka·pakgenchimoba, ka·dimeaniko namgipara na·an ong·a. Uni gimin, ia nokdangna, kosol oksulrangna, ka·dimeaniko on·china, Gitel Jehovah chinga nang·o mol·molenga. Dingtangmancha ia somoini bako dingtang dingtang nokdangni manderang, ia nokdang baksa, bak ra·na gita i·baaha. Sakantini nokdangna nang·ni ka·saani aro patianirangko on·bo. Mikkangchiba apsan daken saksa sakgipinni nokdangna bi·rimanio, bak ra·rimanio, pilak dakchakanio, iana baten bilchibate kamrangko ka·angna gita man·gen. Sakantini nokdangna, sakantini nang·ni ka·saaniko on·china, chinga nang·o. Gitel ka·sachakbegipa Apa, ia somoini bako chinga nang·ni kattarangna mittele, aro chingni ma·gipani life history-na mittele, aro Gitel Jehovah, chinga apsan dakgipa ia napgipa ramako re·na an·tangtangko tariani janggi tanggiparang ong·na man·na gita, chingko dakchakchina. Tanggipa Jokatgipa Jisu Kristoni bimungo bi·a. Amen. An·chingni ma·gipani tangko re·rikna. An·ching ia angming dongbo Gitel, dongbo bakbaksa re·baenga. Gitko re·e, an·chingni Reverend Jimmy Isolko re·enba, mikkangni re·aniko rakkie. Angming dongbo bakbaksa re·enga. Anal simsim dongbo Gitel amo. Gipin chakgiparang angko watto. Cholgri Pagipa, nang·ni presence-rangchi nang·ko mitela. Apa ia biapo na·song baksa ong·e, ia apsan kamrangon chingko na·a mitela. Asole sakantini kosako na·a dingtangmancha uamangkoba jajchina. Apa ka·sabegipa Apa, na·an ka·dimean chimik ong·a ine nang·ni kattao agana. Na·an duk ong·a, salo man·gipa dakchakani ine na·a agana. Apa ka·sabegipa ia nokdangna ia kattarang re·bachina, sakanti bejrangna, nokdangni mandena, mahari ma·drangrangna dike nang·ni kattan uamangko on·china. Nang·ko mitela Apa, ia nambegipa somoio, na·a pilak kamrangko na·a chingna bon·kamana kingking je biapo uako dona gita tariahachim, ua biapona ra·anggimin somoirang pilakoba, jedea nang·ni protection-ko Jisuni bimungo na·a agana gita, dingtangmancha uako je biapo donggen, uaba nang·ni rasongna ong·china gita, nang·ni kattao chinga bebe ra·a aro chinga ka·donga. Nang·ni re·baani somoio Gitel, je biapo uko donatengachim, ua biaponi chakatgen ine chinga bebe ra·a. Gitel nang·o bebe ra·gipa dejangrangna, Gitel nang·ni gimik jringjrotni janggiko uni mamung kateba gimaani ong·jawa ine chinga bebe ra·enga. Uni gimin ua biapnaba chinga nang·ko mitelenga. Ua biapkoba Jisu name an·chingchi chinga cover ka·atenga. Apa ua bon·kamao nang·ni re·baona kingking, Gitel uano tusie donggen, Gitel chakatpilaniba uano ong·gen ine chinga bebe ra·a. Uni gimin Gitel bilaksranggipa Apa, ia pilak kattarangna chinga nang·ko mitela aro chinga nang·o ka·donga. Gitel ia pilak kattarangan chu·sokgen, Gitel nang·ni rasongna, uni gimin Gitel iano tom·biolenggipa pilakrangna chinga nang·ko mitele, Jisu Kristoni bimungo nang·ko mitele nang·ni rasongko on·enga. Da·o iano pilak songni manderangna skanggipa somoiko on·chenga. Uni ja·mano ia nokni manderangna, manderangna bon·kame an·chingni ma·gipako ra·anggen. Ia dangge joljol re·angenga, re·pilangna man·aigen. Uko pramana ra·angjok.